Arubianonan bon nochi. Mane custumber di tur aña, ami, Jason Kelly, ta roga na Dios Tata Toropoderoso y na Mama Maria cu den cada hogar aki na nos dushi isla por reina paz, amor, felicidad, ta mi mas sincero deseo di mi curason. Nos tabata tin poco contratiempo pa loke ta e location di e festival di Dande cu a su cu a pasa ayera eigenlijk, ayera tardi. Pero e ora nos a di ayera tardi nos ta tin e opcion di sea cancela e Dande of schuife pa busca un otro lugar entre awe cu posiblemente mañan. Pero danki Dios cu nos a logra cu esey cu e festival ta bay door dia 29 e ora. Loke nos ta bay cuminsa e horario ta keda mesun cos cu ta seis ora y mei canta himno pa shete ora e festival cuminsa. Nos tin un horario cu nos tin cu caba, nos mester cumpli cu e horario ey. Tin total 30 dande te cu awor akinan tin 30 dande y cambionan chikito cu a bin acerca ta ya eigenlijk chikito pero grandi cu nos no mag di tin publico of nos ta bay sin publico. Mirando e casonan cu tin actualmente, anto e ora di un manera e dande mester bay dor. Sea cu si nos ke haci cu publico nos no por haciele, nos ta prefera di haci asina cu e dande por sigui e aña aki. Live e no ta wordo graba, ke men manera cu e tuma lugar aki den e ta sali pa tur media di biaha. Mayoria canal a duna cu nan lo transmiti, canal y radionan tambe. Nan lo haña un link, anto a base dje link nan ta connect, anto e ora nan por pas'ele. Ban laga egoismo un banda, ban biba bon ku otro, ban ta mas uní ku otro pa asina nos por ta mas fuerte den aña 2021 i pa nos sigui karga i hiba Aruba dilanti. Shona, Dande a yega na bo porta. Nos lo saka e ganadornan e anochi mes di dia 29. Mi ta kere ku nos ta bai duna un rato ongeveer un diesinco minuut mas o menos ku e ganadornan por yega akinan pa nos hasi entrega di premio di biaha. Esei tabata kompará ku aña pasá, nos a entregá premio pasu mañan, pero e no a kai muchu, hendenan no a gust'é muchu. Nan ta preferá di wak e ganador e momento ei. Ke men nos ta hasi e kambio ei, e biaha aki, nos ta saka e ganador di biaha i e premio ta wòrdu entregá di biaha. Di corazon mi kier a gradici tur persona, mi kier a gradici Aaron tambe cu a haci un esfuerzo, Minister di Cultura, CCDN, Departamento di Cultura, tur hende cu a yuda pa e dande por a bay door. E tabata dos dia di hopi stress, sin drumi, kibrando cabes pensando di un manera pa hinca e dande toch den otro pa e por tuma lugar. Dia 29 e ora. Dia 29 nos ta na Aruba TV, e ta bai ta live, tur hende por wak via e medianan ku tini. I tambe nos kier a gradisí nos sponsornan ku a koperá pa e festival tuma lugar. I mi kier a invitá tur persona pa wak e festival dia 29 na nan kanalnan preferí.